Moien, mäin Numm ass Michel Kmiotek. Haut weisen ech Iech wéi ech meng Scripts auswenneg léieren a wéi dir se kënnt implementéieren an ärem Geschäft. Hei sinn all meng Scripts. Ech hunn se alleguerten iwwersat, dat heescht ech hunn der am Däitschen, Engleschen, Franséischen a Lëtzebuergeschen an ech probéieren se sou gutt wéi méiglech auswenneg ze léieren an all Dag änneren ech dat. Meng Sessioune sinn ëm déi 30 bis 45 Minutten an ech maachen dat all Moien, iert datt ech mat der Schaff ufänken. Also, haut mäi Liiblings, dat sinn natierlech d'Objektiounen, déi mer oft kréien, zum Beispill, Wat wäert fir wat wäert Dir fir eis maachen, fir et ze verkafen? Mir wëlle waarde bis dee Richtegen eis dat gëtt, wat mir froen. Dat ass ëmmer de Präis, Coup de cœur Argument. Dann hu mer natierlech nach, Kënnt Dir Är Kommissioun erofsetzen, eise Lieblings. Mir mussen nach driwwer nodenken. Dat sinn och natierlech genial Objektioune vun eise Clienten. A mir kënnen et och selwer verkafen. Dat heescht, dës Skripts hunn ech komplett auswenneg geléiert. A meeschtens, wéi ech et maachen, ass, ech huelen een Deel an dann den nächsten Deel an dann den nächsten Deel an dann den nächsten Deel an all Deel gëtt op d'mannst 10 Mol repetéiert, dat heescht widderholl. Natierlech, Dir wëllt sécher sinn, dass d'Offer, déi Dir akzeptéiert, och wierklech déi héchsten Offer ass, richteg? Natierlech, dat mécht Sënn. An dann probéieren ech dat ëmmer méi auswenneg ze léieren. Natierlech, Dir wëllt sécher sinn, datt d'Offer, déi Dir akzeptéiert, och déi héchsten Offer ass, déi et gëtt, richteg? Dat mécht Sënn. Dierf ech awer eppes mat Iech deelen, wat vill Agenten a vill Leit net wëssen? An dat ass, dass statistesch gesinn déi éischten Offer och meeschtens déi beschten ass, egal wéi laang et och um Marché sëtzt. An ech mengen, dat ass immens interessant, richteg? An hei ass eng nach méi frappant Wouerecht, Verkeefer, déi hir Wunnengen iwwerschätzen, verkafen hir Wunneng schlussendlech ënnert dem Marchéspräis, well si ze laang um Marché sëtzen an da stagnéieren. An dann, no Wochen a Wochen a Méint um Marché, triede bemol e Syndrom an, eppes stëmmt net mat där Wunneng. Logescherweis wëllt Dir jo net, dass Iech dat geschitt, richteg? Nee, natierlech net. Et gëtt eng Ausnam op déi Stoffereegel, an dat ass, wa mir an engems e puer Offeren erakréien. Dat wäert Iech den héchste Präis ginn, andeems mir déi eng Offer géint déi aner probéieren auszespillen an de Präis eropzerécken. Dat ass jo, wat Der gären hätt, richteg? Den eenzege Wee, fir dat awer ze erméiglechen, ass, wa mir et kompetativ präissen, esou dass mir vill Visitte maachen an dass d'Leit spieren, dass vill Nofro ass. Kléngt dat logesch? Voilà, dat ass eigentlech dat Skript, fir dës Objektioun ze behandelen. Dat heescht, mir ginn duerch e puer Etappen. Éischtens emol ass hei dann eeben, wou mer soen, statistesch gesinn ass déi éischten Offer ëmmer déi beschten, fir ze evitéieren, datt Leit méintelaang oder jorelaang um Marché kludderen. An dann gi mer dono eriwwer op de Syndrom, deen antritt, wann et ze laang um Marché ass, well et iwwerpräist ass. Ne, dat ass, wann d'Leit sech jo, dat dat gesi mer jo och um Marché, ne, datt op eemol eng Wunneng ze laang do sëtzt an datt d'Leit sech soen, jo, iergendeppes stëmmt sech net, soss wär se jo scho laang verkaf. Dat ass jo, wat mer wëllen evitéieren hei, ne. An da gëtt natierlech d'Ausnam, an dat ass effektiv de Fall, dass wa mir vill Offeren erakréien, da kéinte mir zu deem engen an deem anere soen, hei, mir kruten dës Offer eran, wëllt Der eventuell matgoen an deem Präis? D'Leit kënnen nach ëmmer Nee soen, mee oft ass et awer de Fall, dass wann d'Leit spieren, datt aner Leit et och wëllen, datt se eppes op eemol net méi wëlle verléieren. An dann kënne mir de Präis eropsetzen. An ech mengen, dat ass dat Wichtegst, wat mir an dëser Objektioun ze behandelen hunn. Voilà, souwäit meng Video. Ech hoffen, et gefält Iech. Wann, dann loosst mer wannechgelift e klenge Like, e klenge Kommentar a maacht e klenge Subscribe op menger Channel. Merci a bis nächst Kéier. Mäin Numm ass Michael Kmiotek. Äddi.